Nyob zoo na kuv cov phooj ywg na, nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv nyuam qhuav tab tau kuv tus me YouTube tshiab tshiab no, nej leej twg pom no ho pab tiv tam thiab na, ho pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Kuv sau hais tias Paj Yeeb Ntsha xeem Lis no. Ntawm no yog kuv tsob xyoob qab zib os, kuv cog rau ntawm kuv qab tsib taug na. Tsob xyoob qab zib no mas lub sij hawm no tod mas tuaj tej tug ntsuag loj, mas hau noj mas qab zib kawg nkaus na. Kuv cog kiag rau ntawm kuv ib sab tsev os. Nyob zoo cov phooj ywg saum huab saum cua thiab hauv YouTube no na. Hnub no Paj Yeeb Ntsha xeem Lis yuav thov los teb nej cov. Kuv yog ib tug niam tsev tus tuam, kuv tsis txawj ntaub txawj ntai os, tab sis kuv mloog nej cov uas lus uas nej hais hauv tso rau saum huab saum cua mas zoo siab kawg nkaus na. Tsis hais cov niam hluas los yog niam laus nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Meskas, teb chaws Suav yom. Nej cov lus nej hais tias peb ib tug niam tsev kom peb ua kom zoo ib tug niam tsev zoo tshaj plaws es peb tus txiv thiaj li hlub peb no, tab sis kuv hais rau nej hais tias yeej yog kawg, kuv tsis thuam nej ib leej tug twg na. Hais rau cov uas txiv neej, cov kwv los yog cov tij laug uas hais rau saum huab saum cua thiab, kuv puav leej mloog nej cov lus tag, kuv mloog nej txhua leej txhua tus, kuv puav leej tiv tam nej thiab os. Yog nej pom kuv no ces nej ho tiv tam rau kuv thiab na. Es kuv nyuam qhuav tab ib tug YouTube tshiab tshiab no, es nej ho pab nias lub tswb rau kuv thiab, pab tsa taub teg rau kuv thiab na. Es kuv zoo siab hais tias nej nim hais nej cov lus rau saum huab saum cua, kuv niaj hnub mloog mas kuv zoo siab kawg nkaus na. Yog hais tias leej twg tau lub neej zoo zoo nyob tau kaj siab lug no ces tej zaum nyaj lawv yuav tsis xav mloog, tab sis yog hais tias yog tau ib lub neej es nyob nrog lub kua muag no tej zaum lawv mloog tas los xav mloog thiab thiab os. Ua tsaug ntau rau nej cov niam hluas los yog niam laus, thiab nej cov kwv los yog cov txiv ntxawm, los yog txiv hlob, nej cov lus nej hais rau saum huab saum cua, nej hais tau zoo kawg na. Tab sis kuv hais rau nej os, peb yog ib tug niam tsev tab sis peb yuav txawm ua zoo npaum li cas los yog hais tias lawv mus tau ib tug tshiab lawm ces koj yuav nyiam zoo nkauj los yog koj yuav nyiam ua ib tug niam tsev zoo npaum li cas los hnub ntawd lawv yeej pom koj tsis zoo lawm os. Nej cov lus nej hais mas zoo siab ntau kawg na, ua rau kuv mas no zoo siab tshaj plaws li os. Ua tsaug ntau, kuv niaj hnub mloog nej cov lus ua rau kuv mas zoo siab kawg. Tseem muaj ib co ntxhais los yog ib co niam hluas ib co niam laus txawj txawj los qhuab ntuas peb ib tsoom poj niam los yog peb ib tsoom niam tsev rau saum huab saum cua no es ua nej sawv daws tsaug lawm, nej mas hais tau zoo. Thiab kuv ho thov qhuas rau cov tub ntxhais hu nkauj, nej hu tau nkauj zoo kawg na. No peb yuav nyiam chim siab lwj siab npaum cas los peb muab nej cov nkauj coj los mloog tas ces ua rau peb kuj zoo siab lawm thiab os. Nej hu tej cov nkauj mas cas yuav hu tau zoo tshaj plaws li na. Thov qhuas nej cov ntxhais hu nkauj tub hu nkauj. Es yog nej pom kuv nim no tus YouTube no ces thov nej pab tsa taub teg rau kuv thiab os. Kuv yog Paj Yeeb Ntsha xeem Lis na. Es ntawm no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj rau peb sawv daws na. Es cov tshav kub kub ntshe pom tsis tseeb. Kuv tus tshuaj no na, tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws na. Kuv xav tias kuv tsis muab los qhia los kuv pom nej qhia qhia tshuaj hauv YouTube ces, ho saum huab saum cua ces kuv los qhia rau peb sawv daws. Tus tshuaj no mas nws yog ib tug nyuag nroj nyob tom tej ntawm tej ntug zej ntug zos muaj ntau ntau kawg nkaus na. Nws thaum nws tawg paj ces tawg cov paj dawb dawb li no, tab sis nws cov nplooj mos ces yog cov no na. Es tus tshuaj no ces yog zoo tshuaj es mob txha dab tog na. Tos kuv ho paub los thaum ub kuv txiv yawg mob mob es kuv mus ntiav ib tug niam tais no, pog laus nws ho paub paub ces kuv pab ntiav nws ces nws hais tias yog hais tias kuv kom nws muab tshuaj rau kuv kho kuv txiv yawg xwb no ces nws yuav 100, ho yog hais tias kuv xav paub nws cov tshuaj thiab no ces kom muaj 150 no ces 150 nyiaj ntsuab na ces kuv tias yog li ces kuv twb poob nyiaj ntau ntau lawm ces kuv muab 150 tso thov kom nws qhia cov tshuaj rau kuv no na. Ces tus no ces kuv hais rau nej na, tus tshuaj no ces yog hais tias no nws lam tau lam mob nws tej ncaj npab tes taw ncej puab qhov twg los xij, tab sis kuv txiv yawg mas mob rau nws txhais ncej puab yom. Ces yog hais tias koj hnov mob hauv nkaus yuav mob rwj kuj tsis yog lawm na, ces koj muab nim no tsob tshuaj no coj mus tsoo tsuag tsuag ces koj muab xwv so so ces koj muab npuab kiag rau qhov mob mob na. Yog hais tias koj muab npuab kiag rau qhov ntawd es ib chim es nws tsis mob qhov ntawd nws txav mob rau lwm qhov lawm ces yog txhais tau hais tias yog tseem tseem yog mob txhais dab tog tiag tiag na. Tus no ces yog tus sim kom nws txawj khiav. Ces kuv mus kawm ntawm nws ces tus niam tais no yeej hais li no ces kuv coj tus thawj thawj tshuaj ces yog tus no na, kuv coj los qhwv kuv txiv yawg txhais ceg ces hmo ntawd ces kuv coj los qhwv ces tag kis ces kuv mus hais kuv txiv yawg hais kuv tias me nyab, es nag hmo koj nqa pob tshuaj tuaj rau kuv qhwv ces qhov ntawd tsis mob lawm, mob rau tom no lawm no ces koj qhwv kiag tom qhov mob tod ces zaum ib zaum ob no ces nws khiav tsis tau lawm na. Ces cov tshuaj tsis tau txhij os, kav yog ob peb yam tab sis kuv tsis tau mus lob los, kuv mus lob yam no los xwb. Es kuv mus pom no kuv mam lob los qhia rau peb sawv daws, sawv daws muaj mob no ces sawv daws thiaj tau siv na. Tus tshuaj no nws ua hmab xwb os, muaj ntau ntau kawg na, hav meej zoo li no na, hav meej zoo li no tab sis tshav ntuj ci ci pom tsis tshua tseeb. Ces yog tias nej coj los qhwv kiag, yog tias nws txawj txav no ces no yog na, ces koj muab tus no qhwv rau ces kuv mam li mus lob tau cov uas li los no kuv mam muab qhia rau nej sawv daws paub. Ib yam mas cov uas ham mob no mas nws qhwv pos xwb na, nws tsis yog qhwv tshuaj uas zoo zoo ne, qhwv tib co pos li pos xwb na. Koj muab cov pos coj los tsoo tsuag tsuag qhwv xwb na, yog koj muab tus no sim es yog nws txawj txav txawj khiav lawm no, ces lawv txhais tau hais tias yeej yog mob txhais dab tog lawm. Ces kuv qhwv kuv txiv yawg ces kuv muab tus no sim rau ces txawj txav yom, ces lawv hais tias yog li no ces tus niam tais no tias yog li ces tej zaum yog no ces mob mob kuv txiv yawg txhais ceg txiv yawg mas ib nroob ib tug npaws xwb na. Ces no muab tus no qhwv rau ces kuv mam li mus ces lawv mam muab cov uas tuaj tuaj pos rau kuv coj qhwv. Qhwv qhwv ces nws yuav pais lawm ces kuv mam mus qhia tsob es nim no coj los qhwv kom nws tus uas ib yam tus pob txha nyob hauv no nws tawm plaws na yom. Kuv mam mus qhia nej na, peb sawv daws mus saib os. Tus no na, tus tam sim tog paj no na, tam sim no tshav ntuj kub kub lawm es pom tsis tseeb os. Tshav kub kub lawm es nws pom tsis tseeb heev na, tus tab tom tawg tawg paj lawm no na. Tsob tawg tawg paj no ntag na. Tsob no yog kuv cog, tsob no ces thaum koj qhwv qhwv cov tus pog ta ntawd tag ces koj ho qhwv cov pos tag ces nws ib yam hais tias nws o o es nws ntxob ntxob lawm na yom, nws yeej tsis ua ncauj li na, mob pob txha li ntawd na. Mas kuv tu tu kuv txiv yawg tau ib lub hlis no kuv thiaj paub os. Ces koj muab kiag pob no na, koj muab kiag tus tshuaj uas tam sim no, tawg tawg paj no ntau lawm no na. Koj muab tus no coj los khawb tsuag tsuag ob peb lub hauv paus yom, cov hauv paus ntug ntug kawg li ces coj los xwv kom sov so, koj muab tsoo tsuag tsuag npuab kiag rau ces ib hmo tag kis ces tus pob txha tawm plaws los na. Es kuv hais no rau peb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws lub ntiaj teb no na. Lub ntiaj teb no muaj mob ntau tsav ntau yam tab sis tus niam tais no mas nws paub paub tshuaj kawg. Ces kuv twb kawm los tau ntev ntev los tab sis kuv tsis muab hais rau saum huab saum cua, hnub no kuv teeb rau kuv tus YouTube no ces kuv muab qhia rau peb sawv daws tau paub tau siv na. Tus no mas daim nplooj na, daim nplooj zoo no na, daim nplooj pob pob taub li no tab sis lub sij hawm no nws tawg cov paj zoo zoo li no. Es tus tshuaj no mas yog leej twg mob rwj los qhwv zoo kawg nkaus thiab na. Nws tab tom tawg tawg paj zoo li no na. Cov phooj ywg na, yog nej leej twg pom kuv tshooj YouTube no los nej pab tiv tas thiab ho pab tsa pob teg rau kuv thiab os. Es kuv mus lob rau cov uas tshuaj tuaj pos los no kuv mam coj los qhia rau nej sawv daws nawb. Ub, hnub no tuaj them teb, daim niag teb mas tsis kub hnyiab kiag li os lawv.